Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. NGO, drugs kecho kejor along kacherapdun pen Khatkhati Police arideng kachingnang. Jakhong puni phai throksi arni Khatkhati Police Station keparlo, Karbi Anglong Nagaland ahoi Lahorijan along EC project Nabarun NGO pu aron rui drugs ke-en lapen kejor ka-supply pu joijoi pen birta longsi Khatkhati Police lapen Bokajan Sub Divisional Magistrate atum kiri kuruk damsi bang ingkoi sose drugs kecho addicted ariso atum aphan longponlo. Bangso NGO National AIDS Control Organization, NACO pen approve tang NGO lo, bonta lapuson drugs kecho lapen kejor ka-supply abepar keklem rong ajok NGO Project Director Ramazan Ali aphan Khatkhati Police atum nep ingnang poncheklo. Aphi thu Khatkhati Police atum karju pater tokji aphan Project Director Ramzan Ali aphan hem kangsam thapon thotlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. আজি আপোনালোকে অভিযান চলাইছে, কি ক'ব? এইটো একচুৱেলি দীৰ্ঘদিনীয়া এটা কমপ্লেইন আছিলে পাব্লিকৰ ইয়াতে, এই লাহৰিজান এৰিয়াৰ। তো সেই মৰ্মে আমাৰ লোকেল থানাৰ আমাৰ খটখটিৰ অ চি ডাঙৰীয়া আমাক জনালে যে এনেকৈ এটা অভিযোগ আছে আৰু সেইটো আমি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। আৰু তাৰ পাছতে আমি আহিলোঁ ইয়াতে, আহি মেলি, আহি দেখিলোঁ ইয়াতে যিহেতু এটা NGO চলি আছে, এইটো OSD centre বুলি কৈছে, কিন্তু আমি ইয়াত দেখিবলৈ পালোঁ যে ইয়াত এটা ড্ৰাগছৰ বেহা চলি আছে। ইয়াতে বহুতো সৰু সৰু ল'ৰাও ইয়াতে আছে। আমি আহি ইয়াতে লগ পালোঁ, প্ৰায় 20 গৰাকী আমি ল'ৰা ইয়াতে লগ পালোঁ, যিসকলে অলৰেডি ড্ৰাগছ সেৱন কৰি আছিলে। আৰু লগতে গোটেইখিনি আমি হেৰি কৰাৰ পিছত, গোটেই চেক কৰাৰ পিছত আমি পালোঁ ইয়াতে বহুতো চিৰিঞ্জ বা তেনেকৈ ইউজ যিখিনি আমাৰ নিডলছ হয়, সেইখিনিও আমি উদ্ধাৰ কৰি ইয়াতে পালোঁ। আৰু এই যোনটো NGOৰ স্বত্বাধিকাৰী, তেখেতকো আমি সোধ-পোছ কৰিলোঁ। তেখেতে কোৱা মতে এইটো OSD centre হয়, ইয়াত কিন্তু একো তেনেকৈ চলি থকা নাই বুলি কৈছিলে। কিন্তু যিহেতু আমি হাতে লোতে সকলোকে ধৰা পেলালোঁ, তো ইয়াতে গোটেই ছবিটো ওলাই পৰিলে যে ইয়াতে ড্ৰাগছৰ বেহাও চলি থাকে। তো সেইখিনিয়ে কথা। আৰু পৰৱৰ্তীয় যি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, সেইটো আমাৰ আৰক্ষী প্ৰশাসনে ল'ব আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা যি ল'ব লাগে, আমি সেইখিনি ল'ম। Banghini lo kecharlibom osomar lang kejang pen apran kedam. Isi kamanghu meme alam abangke ko-an ma news kipi la-ansi lang kejang pon kithi aphai nangkebat. Lasi osomar api apo atum news lang pen lang pakejoi kalidet ra amena asomar atum aphan chethan chepare pon ik nangji. Lasonsi Korkanthi keparlo Tekelangjun Sonapur Goel Christian Bosti arong amekar Bipin Lakra lapen Angela Tirki asopo Abhiman Lakra arta ningkan nerkep lapen Linues Lakra lapen Sosila Topo asopo Sachin Lakra arta ningkan krephli alanglitum Jakhongpo achiklo niphai pho arni anerlo porphai kethom apor malom pen hem pen hidi malom an chai kekok katerek damji pu amat hem pen barjui pen arni kangsam ingting rimrim porphai throk apor malom pi apotsi hem vangverek ma pu api apo atum kachiridun ahut ke rong adung fishery along banghini kithitang abang arpum kanglang longsi tongsekot pen 108 ambulance hangsi Dokmoka Hospital an pali ponlo. Sitame achethe kavedet ajok kithitang abang arpum chevansi puthot niphai throk arni apran kedamjui banghini atum aphan chomreng me chomrongso an kedodun long pemeji aphan api apo lapen donrap lapen rong isi atum pen arnam along hirjume hangpidunsi arong thondamlo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. মোৰ নামটো বিপিন লাকৰা, মোৰ ল'ৰাৰ নাম অভিমান লাকৰা। আৰু গাঁৱৰ নামটো? গাঁৱৰ নামটো সোণাপুৰ খ্ৰীষ্টান ওৰাং বস্তি। কেনেকা হৈছিলে এই ঘটনাটো? ঘটনাটো মানে সি 3টা বজাত গৰু বান্ধিবলৈ এইখিনি পথাৰখিনি লৈছিলে। পথাৰ গৰু বান্ধিব লোৱা সময়তে আৰু এই কেনেকা বা হাত ভৰি ধুওঁতে পুখুৰীত পৰিলে। আৰু আমি গোটেই বিচাৰি ফুৰিছোঁ, নাই পোৱা। কিন্তু লাষ্টত গৈ চাই আছোঁ পুখুৰীতেহে ডেড বডি। কিমান বাজি সময়তে হৈছিলে ঘটনাটো? ঘটনাটো এনে 3 বাজি ইয়াৰ পৰা গৈছিলে। ঘটনাটো এনে 3, 3:30 মানতে এনেকা হৈছে নেকি ঘটনাটো। আৰু কেতিয়াবা ডেড বডি পোৱাটো? ডেড বডিটো আমি বহুত লেট হৈ গ'ল। ডেড বডি পোৱাটো 7:30 বাজি মানতেহে পাইলোঁ। একেলগতে দুইজন পাইছে? অ, একেলগত দুইজন, অ, একেলগতে দুইজন পাইছোঁ। প্ৰথমটো ডাঙৰ এইটো ককায়ৰ ল'ৰাৰ কাৰণে পাইছোঁ, পিছত মোৰ ল'ৰাক পাইছোঁ। এতিয়া আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব? এই আমাৰ লোকেল MAC, তাৰপিছতে কাউন্সিলৰ কাৰণে? আমাৰখিনিৰ পৰা এইখিনি ইমানেই ক'ব বিচাৰোঁ যে কিবা এটা সহায় বা মাদত কৰিব বুলি আমাৰ MAC আৰু লোকেল কিবা আমাৰ MLA কাৰণেও আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, মানে কিবা এটা আমাক হেল্প কৰিব বুলি আশা কৰিছোঁ। তাই ল'ৰা, এটা ছোৱালী, ল'ৰা দুটা নাই আৰু। Khatkhati along longle alam ke keklang. Diphu Revenue Circle keparlo mate Borjan MAC arlo Khatkhati along longle kejor kenam kachithi pu alam ke keklang ke atumi pini alam pen keklang kali puke Nijang Karbi Anglong arat atum ta chini pame binong. Sonsi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Khatkhati National Highway 39 atovarpi akung along kedo alongle chiri throksi alongle along elongvet adimsi land patta hini kedokok ajok longle ahemphu banghini kedokok ajok longle kachithi alam ke keklang pon abirta ripdunlong. Birta kiripon long ateng kedamtang ningkan phlikep ra pho sose aningkan aphrang kedo inut karlitang Niamo Lotha atum alongle lapen kadokave chiri thomkep an longle adak dolo. Bangso angbong pen karlitang Niamo Lotha rengtik ahut abang chiri ingkoi an abang ke Karbi atum aphan kachinghon pen longle thakpi krailo. Bangso pen aphi penang an aningkan ke lapusonsi aningkan ningkan dambomlo. Laso aphi karlitang Barithe Teron ta longle chiri throksi patta cheselam ponsi Diphu ARO office pen patta pipondetlo. Laso chiri throksi alongle abang ke ahemphu banghini mate longle patta hini kedokok ajok longle kachithi alam ke klangponlo. Laso ajok soluk sodak kedokok na pu pen law and order Khatkhati Police Station OC Bokajan Magistrate anparta ARO SK Mondol, Bongrung arong Sorkari Gaonbura, Rong Asar KSA lapen kaprek kaprek hamphang asong anta adim aklong an palidunlo. Bonsitame hin hin angbong longle ahemphu lo pu akenangsot alo ARO Magistrate atum along chepaklangpon rintilo. Lamthe abang pupu angbong kachetonte kedo pen non amat longle ahemphu binong ingvaipon thekthedetsi Council atum aridengsi hodaiponthu. Lasi ahokpet alongle ahemphu binong abang kachiniponji lake mo Council pensi apor pen paklangponpo. Bonta isi kamanghumeme alam abang ke kosonsi elongvet adim along le ARO pen land patta kasemar longlok. Halapu karlitang Barithe Teron abang ke inut Bokajan along kedo keche aso karlitang Harichand Gupta aphan kedamtang penang an aningkan aphrang kuti atangka abat ador pen kachojortang alam kita nangklangthu pusi cheroktok arat atum pen angthek alo kedokok ajok karlitang Barithe Teron atum ke ahemphu-vek kalilo pusi adung arai arong arat atum pen erset prungset pen chepaklangdun rinti. ARO SK Mondol atum pen land demarcation aphan chesikponbomlo, bonta longle ahemphu atum pupu angbong land demarcation aphan paklempon longledetlo. Halapu lo charli asong atum penta Karbi Anglong ke Sixth Schedule pinak apotsi keche aso aphan longle kejor aron ave pusi Karbi Students Association Central Committee kongchunbang Desoi Teron lapen All India Karbi Student Union meiphu Easterson Tisso atum pen chedondunde pusi lamthe chepaklangpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Manthi Kethe Bey arong along Karbi aron barim chethan chimun chepangthek amei kepamanpon. Jakhong puni phai throksi arni Borjan MAC constituency keparlo Bor Manthi, Manthi Kethe Bey arong along Karbi aron barim chethan chimun amei kepamanpon. Meiphu Sundor Ingti pensi alohi pachini apor enponlo. Karbi aron barim chethan chimun chepangthek amei kebipon nangkok atheke jasemet non ove kimi atum methang jutang elam eki chepangbobom asonsi manlo. Akesar sar atumsi chinichot ove kimi atum ta Karbi aron barim methang ajutang chepangchopon nangji lapen akesar sar atum along kecharlidun akenangsot lapen charlidun nangji karkli chopejo pen chenglok kali pulote mo ephrang kevangji apor ove kimi atum thedung akesung chetong nangkokji pura bangso Karbi aron barim chethan chimun chepangthek amei pamanponlo. Bangso amei along Speaker Director, Centre for Karbi Studies, Doctor Dhorom Sing Teron, Advocate Kurusar Dhonison Lekthe, Mohesh Teron, Aron Barim Youth Leader Biren Hanse, Aron Barim Youth Council Rekhi Ingti, Kurusar Nilip Angkang, Loren Teron, Bokajan LAMPS Chairman Sar-et Enghi, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti lapen kaprek kaprek man kedo kethe keding atum chetongdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News.